My people, make una come o, wahala don gas for Judy Ossie, the Hakuna Matata. The husband snatcher of the whole wide world, my people. As I dey yarn una so, kaki no be leather, make una share this video, make una come hear wetin Judy Ossie, the Hakuna Matata, wetin she don still bring out again, my people. Hey, hey. Before I go go, make I greet everyone, make I greet una, make una come hear story. Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching me from. It's your girl, Mama Didi Canada TV show. I salute you all. Thank you all for always watching my videos, subscribing to my channel. I really, really appreciate everyone. My correct, correct people. Hey, hey, make una come hear story. E don set, e don kawa, e don seke, my people. E don seke. Make una come hear wetin Judy Ossie write. Una know say this our sister wey be say e win this award of cooking wey she cook for 19 hours, my people. Ehen, wey everybody dey congratulate. Ehen. Na im Judy Ossie come say she wan still congratulate. The way she take congratulate no be small, my people. Make I dey read am for una, una go see put am there for una. Make una see the write up, my people. Make una first see am like this. I go dey read am for una. Judy Ossie let us know say, e say, "I am also breaking the world record for marrying the most handsome, lovely, easygoing and blessed man called King Yul Edochie." Ewe, wait, wait. Make una share the video. Kaki no be leather, leather no be kaki. Husband snatcher. Husband snatcher. You are congratulating yourself to marrying a handsome man, yeah. Handsome king, yeah. Judy, Judy. Why e be say na everywhere, all the whole corner, corner, na dem dey see you? Why e be say you be the corner, corner woman everywhere? Why do you like corner, corner things? Why you like corner, corner things? Why you dey useless like this? Judy Ossie, wetin be your problem? What do you really want from me? Why are you doing this? You, wey you no get husband, Mr. Obasi is calling you. Judy Ossie, Mr. Obasi is calling you. Stop being another person husband, calling him your husband. He never pay your bride price the way your mama talk. Useless woman, Judy Ossie, the Hakuna Matata. The Hakuna Kuna, the kpekus wey dey play whistle. The kpekus wey dey play whistle. Your kpekus is playing whistle everywhere on social media. Shameless woman, you are coming to tell us that you marry a very handsome man. Is it your husband, husband snatcher? Hey, wait, my people. Nothing wey we no go hear for this our ogbonge industry o. Nothing wey we no dey hear. Everybody dey celebrate this girl. Say, "Ah, congratulations, congratulations." You go still carry your dirty kpekus wey you no dey fit wash, wey you dey wash with ojuju. You come still carry am come out, you come use your hand wey that leprosy, that hand wey leprosy don catch finish, wey be say you no dey fit use am write anything again, wey be say na people na dey help you dey write wetin you dey write after you tell them wetin to write. Na you na still come come out, come dey celebrate another good person. Hey, Saloba, nothing wey we no go see for this social media. Na you come still dey celebrate another person, dey tell am say congratulations, say you, because say you marry husband wey be say dey try. Judy Austin, when you wan comot for, oh, Egbune for her. When you wan comot for all this your nonsense, when you wan start to dey behave like normal human being. Judy Ossie, the Hakuna Matata, the Hakuna Kuna, what is your problem on social media? The husband snatcher, the woman wey don snatch another person husband, wey still dey paragulate, dey hail herself say, "He na woman, he na this." Judy Ossie, go and look at yourself well now. Go and look at yourself. If women still stand dey talk, "I'm a woman, I'm a woman," you go still come out. Can you see your front? Your front, e pass the one wey woman suppose get. Even back, e no dey. Na so so nyash nyash you dey wear. Your body, person no go even say he wan touch am like this, because all of them na juju, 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 na full all your body. Look at your face, look how you be, see how you be. You be like, uyeba zangba zen, uyeba zen. Uwe, we be alade, we do ago, ma gwan Judy Ossie. Ne kwe mu, ashawo kobo kobo. Eh? Iyera ne, wa be guge o, wa be guge o. See, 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 pen, see, cut, see, see, Kento dey say pot dirty o. Na the same thing that they use una too do. He, Judy Austin, you can't come out, come they do, they tell us say you have husband. Which husband? He, you will never stop your nonsense. You will always come out and tell people how you live your life, how your life have been miserable for you, how you have been dying in depression. He, Judy Austin, who do you like this? Who do you like this? You're not ashamed of yourself? I know now you don't get shame. You and you people don't have shame. That's the most, or maybe the most useless man on this earth. He doesn't have shame. A man that wey be say is 16 years old. Bye. 16 years old, bye. He no feel am. He no even feel am because una don use that pikin do wetin una wan do. He no even feel am. All wetin he needs to do is just to come on social media and be servicing dirty kpekus. Yoli, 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 the omemens. Yoli, yoli, the small bananas. Yeah, see your banana, see as e be. Yoli, yoli, the small banana nekwemu. Small banana nekwemu. Ekwemu where you no dey shame o, you no get shame. You and Judy Austin, you don't have shame. Una dey very shameless. I pity una. I pity those children wey dey una back. Judy Austin, after you don kpai this small boy finish, you come dey come see everybody wey you don kpai. Na you kpai your house girl. Na you kpai the girl, the side chicken wey you fit get before. Na you kpai doctor wey do DNA wey know say no be Star DK, no be Yoli get Star DK. Na you na still come dey, hey, Saloba. Wonder shall never end o. Who ask you to even celebrate anybody? Who ask you to celebrate anybody, evil woman? Eh? Nekwemu, the most useless okpo, the adulterous akunakuna, the most adulterous akunakuna. Who say you come social media, make you come celebrate? You no dey do something, make dem celebrate you. The only thing you are doing that people are celebrating now is for you to kpai people, is for you to kolobi another person husband. Eh, husband snatcher. Husband snatcher, nekwemu. You say na your kpekus na sweep. Yoli no know where e dey. Na inside erosion na e dey, inside ovun, inside hole na e dey. Because the time wey you go know say na inside hole e dey, e go know say May better pass you 100%. No be that your kpekus wey dey too tararararara, torororororo, tararararara, torororororo. No be that your kpekus wey dey sing like that. Hmm? E dey sing tararararara. Na that kpekus, you don't know wetin e dey do because juju is working. You don use juju chook all your kpekus, rub all the kpekus, rub the juju inside the kpekus, do everything inside. Now Yoli no know wetin e dey do. You no know. You are happy. The time wey the nemesis go take meet you, na knife, eh? Na you go take cut, take kpai you. E go just kpai you immediately. You no know where you dey play dey go. You see this your coco below dance wey you dey dance, wey you dey shake your body, dey do like this, say you are on top of the air, you are on top of the air. You are not on top of any air. You are not celebrating another person husband. Say na your husband. Have you ever married? Have they ever pay your bride price? Ashawo kobo kobo. Husband snatcher nekwemu. The akuna matata. The akuna kuna. The husband snatcher. You are coming to tell us to celebrate who? That you have a very, hey, may I read that again? No be small thing person no go see for this social media. Hey, wait, hey, wait, hey, wait. As e take start am o, e say breaking the world record for the longest cook time. Na so e take start am. E come attach the girl. E come say, I am also breaking the world record. Hey, Salopo. I am also breaking the world record. Hijene. For marrying the most handsome, lovely, easygoing, and blessed and blessed man called King Yul Edochie. He Salobo. He, oh, this one, eh? Una sabi pepper man wey no be una own. Oh, that your kpekusi, no, utarararara, tororororo. You are using it to, hey, Salobo. Yoli, you are inside ovu o. Yoli don go. Yoli don go. He come say congratulations to us. To who? Congratulations to who? You. Judy, you. Here, wa dey come o. Expired products. Hakuna matata. Hakuna kuna. Expired product. Who wan carry you? A reasonable man cannot even say, "Hello, fine girl." A reasonable man cannot say hello to you. You know why? You too dirty. Looking at you, undermining with the makeup. I tell you, say, Judy, come out with your real face. This is Mama Didi real face. No makeup, nothing, nothing. Come out with your real face. Let's see the depression in you and see that it's written all over you. Shameless woman, you come on social media to come and celebrate, oh, to come and tell us. Another person, your husband, wey you carry. Ojibole, ole, ojibole, ole, ojibole, ole. Dekwemu. Shameless okpo. Now your mate suppose dey Italy, dey do vanga. They go dey do vanga you. Your kpekus go dey make ta-ra-ra-ra-ra-ra, to-ro-ro-ro-ro-ro, ta-ra-ra-ra-ra-ra, to-to-to-to-to-ro-ro-ro-ro. Nekwemu akuna matata. Ashawo kobo kobo, the most useless woman on this set. Look at your life. See your life today. See your life today. Coming to celebrate who? Coming to celebrate who? To tell us how you kolobi another person husband. Shameless woman. My people, more than share this video. I'm coming for you. Eh? Now rush at this. So I'm coming for you. That your kpekus wey dey make to-ro-ro-ro-ro. I will come and share it to everybody. That your dirty kpekus wey dey make ta-ra-ra-ra-ra-ra, to-ro-ro-ro-ro. Nekwemu. Share the video, my people. Let it go viral. Let it have sound, and let it be dancing buga on social media. Yes, so it's your girl, Mama Didi Canada TV show. I stand for me. All the way from Canada. I love you all. Remain blessed. Bye bye for now. See you guys later on my next video. Bye.